Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Lero mulandire Yesu akhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Musiye bodza. Anthu onama kwa Mulungu kulibeko chawo. Ndiye tikunena kuti wolemera anafika podandaula. Mundilole ndibwerere ndikauze anthu akwathu. Alipo ena asala osamva. Tiliponso ena osamva tilipo pano. Mavoti ajasidalembesa. Tilipo pano sidalembesa. Ine changa mama wacho olembesera nimachiyang'ana ndikazuka chilipompo. Kudikirira chani jet. Ndiye mafuna ndikupempheni. Mulanje palombe chani apereka masiku awiri. Mwaindo omwevu chala chathu chizagwire chani. Hayali poati kwafuna kuti asapitire kukhala pachani. Ngati siti afuna kuti pampando pasatati. Koma mungapanga zimenezo musanalembese. Mafumu akakuza nikuti kalembeseni simu mkaka makani basi. Koma odanda ulaso ni ndani. Nomato mpeza nyamato gundi kati kuti eyo ngakale president wato kuziwa olota malira chipepeso chibwera. Chibwerapo chipepeso. Ena tundaleze akundika nazo supano mu sekulani makomo. Koma sani mafuta ndikupempheni okondedwa ziko lafika posausa. Ine mene ndikuonera chipani chimozi pachokha sichingapambane. Mupange mgwirizano. Koma usakale waboza mgwirizano wake. Haleluya. Osamangana mundu ocheza chipandi ndikuuze. Kikuti mupange mgwirizano. Koma mwayangane mwe mutapange nao chani? Mgwirizano. Koma mkamapanga mgwirizano musandamizane bosi. Tokene nzikakwendera niso mmayiwala. Mmatenga zanu ngati kasu. Pano ndilofunika mukakowa kuponya basi pankope. Oyi. Haleluya. Ambeni abwino. Ndiye akuti uja kudanda nazo. Tiye ayanenele alikuti. Konko kulimose ndiye anenerajo anenedwa ngati ndani. Sife pano. Ndiye kama kuza ni muzimfa. Haleluya. Simampa inuia. Muzimba tikakuza nikutinjira isi abwino musaiduse koma makani ndiaka kumbuza koni abuza ndikati mutipemphere ine sinango pemphera zopemphera pali pote okondedwa nimafuna nikuuze lero ndilabwino popeza tili moyo mai watu wapita tili pano kuchitira umboni. Mumafanga kuzeni mukawerenga Yohana kuna kuti mtima wanu usatana. Mukulupirire ndani. Abale anthu fendiyolephera onama mapeto. Amene buli akale mukamamfusira mkazi mukabwereka njinga ya siposi ya Filisipida isali yako. Mukakhulupirira munthu tilephera. Tinakhulupirira anthu ndizitazionasi. Takhulupirira munthu. Nditi mukhulupirire ndani? Kuroko nine nene zina zokunyasani. Ndiye mafana ndikuuze. Kazi kukunyasani, kazi kukunyasani. Palibe amene ndi solo la padera. Palibe solo la abusa, palibe solo la polisi, palibe solo la chipani, nsikati umakhala jana. Chabwino. Kuno wanu usavutike. Kulupirira Mulungu. Mukaendaso chipangano chakale ana Israeli akuvutika, akulira. Mungu anamuza Mose uwauze azienda asadandaule. Mavuto awaona wasazatana. Ifaso zimene tizoona zititakuliza na kupemphera sitizaziona. Mulungu ndi Mulungu wa mayankho. Timadandalo la mvula ena aso panamba. Tikapemphete mvula ija naso ya nyanya. Mukubona kuti oma. Okondedwa tikhulupirire Mulungu. Tikakhulupirira munthu ndizolephera. Anthu timakhandizolephera. Ndipo alipo ena anazinga ngati olungama ngati Yesu amachokera kukhumu kwawo. Onama ngati swawo. Lero kwachuka anthu onama. Ichi ndavalachi sikuti ndafika kwa Mulungu. Ndikupeka bwino? Iyi ndi uniform. Zona zili muchana. alipo antena ama mona munthu akamaenda muli bwanji
Chikomo ati ngati wolungama. Nyenga iye ifusa dalanga. Ubale inu ni Mulungu wanu. Tilipoenda pa moyo wake. Lelo ndula alikomaliza kuutana. Tikumwalira. Ena nthawi ya chisango tikitana. Takonza ni moyo wanu. Mkonze moyo wanu. Kuruku ina ngoti. Mimi amuto bapati. Ine bakale bangakale otoledwa. Ine usimba ngandi otoledwa. Haleluya. Amwendo abwino. Ane watisogolera kule. Kwa sala kwa inu ndini. Fajake bambo sidwa achibale ndena onse. Mtimanu satani. Mukulupilire ndani. Anapangana kuti Yesu azabwera kuzawatenga. Wabwera kuzawatenga. Sakumva swapita. Kwa sala ndi kwa inu ndini. Abale. Inu kusukulu mukakhalira kubwereza. Ndiye maopeza mwayo kala kalali. Muzi anyoza azani. Chokwacha ukalaliki. Mukakhalira metrai. Kutoka upita klasi metrai. Ngamwe certificate ya sadate unakoza matiti alipasi ya tani ya kwana. Wapita kuzidi SS. Uwakame yako masi si zati. Ndiye akulemba nchito kumala latira zako linendi chigaza chechiki. Naye sokakhalira kubera iyo. Osa tokoza Mulungu gani? Titokoze Mulungu. Lero pamene tikupelekeza mai watu. Tisinte moyo watu. Chukwa tilipoenda timazimba kwambiri. Timazimba kwambiri tazika pamalo a Mulungu kukhala ndani. Mulungu sako ndani zimenezi. Nikumveka bwino? Mulungu sako ndani ziti. Timwanu usavutike. Kubira ni ndani. Kunja kuno Mulungu aliko. Haleluya. Mulungu aliko. Akutimu mvere aneneri ali kumeneko. Ndi alipwena akamona mbusa amango anyasa mbusa ngati watu aputa. Kungobana naye mbusa basi. Iwe ndadana nawe cyane. Namukulupiria kuti amene mamfunira azabu ino mbusa. Pempho lambo eli yatu ndilovuta. Ulonena kuti atizipempherera adani athu zona. Iwe akukula sa uzimpempherera izipekapo. Ndaona nkango ndiye ndikwade ndizipemphera. Ukandiluma nkango ujakanjoka ikandiluma ndiziti Mulungu osakhulupirika. Ndizipemphera ukundikutani. Ndikutawa. Ndichifake takuuza likuti muzipemphera muzimpempha Mulungu koma zofunikirazo muli nazo zokavotera mu September. Nambe kabuno? Loud and clear. 99. Digital. Kulinuko pembezani Mulungu. Munzimu ndi inenda timbala kusisepi. Iyo imuna kwa tulukama kumangati mufuna mulona ndiridwa. Palibe cholesa. Bwerani. Pembezani munzimu ndi mchonaki. Kuchokera inu kwa talika. Kupita inu kwa fupi. Pena mwa mukoza kumwalira. Uzatani mlandu wanu. Lero mulindi mwali. Aliyenza azifuse. Pamene wakhala kuti kwadi ine ndakhala kudira mwalira mwazizizi. Ndikafikira kuti. Zija mwapanga zolozija. Ena mulipompa nokupanga so mapulani opa mukamwatika pano kapa. Lero loka musiye. Lero loka mene ndani na msatani. Mukapange mawa. Mukapanga lero mukwidwa. Mulipompa nono nga mabanja inachi. Azibambo ndi azimani. Mulipo azimani ena mmaoneka ngati mkazi nzanyo ndi chisiri. Inu ndiye mumukwanisa mamuna. Mulipo so azibambo ena mmamtenga ngati mamuna nzanyo ndi opusa. Kumali mbana ni mkazi wapa chana. Wapa banja. Ambuya kupulukire. Ndikuti kwambira lero musiye. Uzachitika soka akuumbuze. Ndiye ukaumbuzidwa nga tuli opemphera palibe favor in business. Kandi ochuka motani mwagwidwa tikakumane kusesho. Basi. Umbonuka peseka tamba ni mwakalapo mukalika display. Akatolika kama ninakule lero tilipo. Mabali. Kumankani kumapeto kwa ndime. Tikasiriza banji. Tikafikira kuti. Nkanya kuna pati? Ambuye wankulu. Amena mazuwa kulalika. Apitiza kulalika mawe ya wankati wa ntuma yatu ya ndugu ntali zonse. Amen. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.